Ou te faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei taeao, malo le folau, usi mai le faafofoga o tala a lau Radio Samoa. E le i taliaina e faiaoga le ofo mai le Matagaluega o Aoga, ma o le a faataunuuina pea lava solo tetee ua maea faatulaga, lea e amata faasolo mai le aso. E ui o lea na toe aumai le isi ofo o le Matagaluega o Aoga faatatau i totogi o faiaoga, fai mai le Post Primary Teachers Association po o le PPTA, e lē taitai ona lava pe a faatusa i le alu i luga o le tau o le soifuaga. Fai mai le sui o le asosi, o lea lava na manino faamatalaga na fai agai i le Matagaluega ina ua amata mai feutagaiga ma talanoaga o totogi o faiaoga i le latalata i le tausaga talu ai. E moomia le sii o totogi ia faafetaia'i le tau o le soifuaga peitai, e sau le isi ofo, e misi foi. O tetee auaua'i o faiaoga i le vaiaso nei o lo o amata mai ai i le South Island i le aso, o le aso a taeao faapea ma le aso Tofi, lea e faatini e Aukilani ma Northland. Ese mai tetee o lo o fai auaua'i i le vaiaso nei, o lea foi ua i ai le isi fuafuaga e uma auaua'i aai ma nuu, ae faasolo i vasega eseese i totonu o aoga maualuluga mai le vasega 9 agai i le vasega 13. Maua e Talafou e le o faigofie i matua aemaise i lava fanau aoga ona o le tele o aso misi e aooga i totonu o potu aoga. Ua fai mai ai le Matagaluega o Aoga o se faanoanoaga tele le aafia o aoga fanau ona o le fefaloa'i o le iuni ma le Malo i totogi, ma o lea foi na faatalosaga le Matagaluega i faiaoga ia taofi le tetee ua amatalia i le aso. E silia ma le 20,000 faiaoga o aoga maualuluga o lo o auai i tetee o le vaiaso nei. Amata maua mai le amataga o Iulai le siitaga o totogi mo le Defence Force. O siitaga nei o totogi e le gata mo le toatele o le aufaigaluega, ae faapea sui fou faatoa amata ma i le va o le $4,000 ma le $15,000 le siitaga. Fai mai le Minisita o le Defence Force Andrew Little, o se siitaga o lo o sau mai le paketi o lenei tausaga ma ua atoa ai le 4.7 piliona fesoasoani tupe a le Malo ua faaalu mo le Defence Force talu mai le 2017. Mafanafana le Minisita e le gata o le a fesoasoani tele i le tausailia mai o tagata fou, ae faapea le taumafai ia faatumau le aufaigaluega tuai. O se faasilasilaga ma se faaiuga ua fai ai le maea sau o tala, e tusa ma le 10% o le aufaigaluega a le Defence Force, tusa lea ma le 800 na faamavae i le tausaga talu ai. O le siitaga fou o totogi ua faailoa mai mo le Defence Force e amata aloaia mai le aso 1 o Iulai 2023. Ua le tipotia le tagata Pasefika overstayer lea na aveesea faamalosi mai e leoleo i le vaveao mai lona fale i Aukilani. Tala leitio a Niu Sila o lo o toe molimau ai le loia Soane Foliaki o lo o tu mo le tamā na aveesea mai lona fale i le masina talu ai. Ua maea iloilo e le Minisita Lagolago o le Immigration Rachel Brooking ma o lea ua talia lona visa lē tumau po o le temporary visa e mafai ai ona toe nofo. O lona uiga ua agavaa ai nei lea tamā e faatalosaga lona avanoa nofo mau i lalo o lona toalua ma le fanau. E tolu aso ma le lua po lea na taofi ai le ofisa leoleo i Manukau le tamā ae e le i toe tatalaina mai i tua i toe o nai itulā tietie le vaalele e tipoti ai. A o suesue le Immigration i le mataupu lenei, e i ai le talitonuga o le tamā ua toe maua lona avanoa o le malosi o le finau faapolokiki lea ua maua ai lona visa lē tumau. Leai se isi case faaopoopo o le misela ma ua toe tatala i le aso aoga Albany Senior High School. E oo mai le aoauli ananafi, e le i toe i ai se isi faaopoopo i le toalua tagata ua faamaonia i le misela i Aukilani. Ma na sau ai loa ma le faaiuga a le aoga o le a toe fo'i atu faiaoga ma fanau aoga e aooga i totonu o potu aoga i le aso. O taiala ma faatonuga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina lea foi na fua i ai faaiuga a le aoga. Mai mai le Matagaluega ananafi, e le o i ai se tulaga lamatia o fanau mai le pipisi o le misela. E oo mai le itula e 3 i le aoauli ananafi, tusa ma le 50 fanau aoga ma se fuainumera itiiti o faiaoga o lo o talia faamaoniga e mafai ai ona faamuta le faanofoesea ma o lo o fesootai pea ma le soifua maloloina. O le tagata matua foi o le aiga o le tamaitiiti aoga, faapea le tamaitiiti aoga na maua i le misela, o lea ua uma aso sa faanofoesea ai. Ma tala mulimuli, ua sau lapataiga e tapena mo timuga mamafa, faititili, faapea asiosio e ono tulai mai i le aso. O Aukilani ma Northland, lea e faapea o le ailoga ona tigaina ai, ma o lea ua sau le lapataiga i le taeao nei e tapena mo taimi e ono lamatia ai mai lologa, aemaise le saogalemu o le aiga i taimi o le a louloua ai le tau. O le itula e 2 i le aoauli o le aso, faasolo atu i le itula e 10 a nanei, lea o lo o sau i lapataiga a le Ofisa o le Vaai Tau. Ae i Aukilani lava ia na o ia, o lea ua lapatai tagata lautele, a o lo o galulue foi le National Emergency Management Agency ma le Civil Defence i taimi e ono moomia ai fale e sulufai i ai tagata pe a moomia le fesoasoani. O tala na o lenei taeao. Manuia le aso.